Ortamda bir harmoni oluşur. Normalde arkadaşlar direnç nedir? Fizikten hatırlayan var mı? Az çok bilmiyorum ama direnç şudur arkadaşlar. Normalde son yörüngede bulunan elektronlar arkadaşlar koparlar ve iletim bandına geçerler. İletim bandına geçinceye kadar bu elektronlar diğer atomlarla çarpışıp dururlar arkadaşlar. Sürekli çarpışırlar. Az önce gördüğünüz bir baş alabilir miyiz? Az önce gördüğünüz bu karmaşa işte o arkadaşlar. O karmaşa esnasında parçacıklar, elektronlar sürekli çarparlar ki inanılmaz çok sayıda çarpışma yaparlar. İşte bizim tellerimizin ısınmasının sebebi olur. Bu çarpışma esnasında oluşan kuvvetler, bu sürtünme etkileri. Süper iletkenlerde elektronlar beraber hareket ettikleri ve artı yük bulutuyla beraber hareket sağladıkları için, uyumlandıkları için bu çarpışmalar gerçekleşmez. Bu çarpışmalar gerçekleşmediği için direnç ortaya çıkmaz. Yani bilgisayarınız ısınmaz. Kullandığınız teller ısınmaz. Enerji harcamazsınız. Bu çok büyük bir devrimdir arkadaşlar. Yani bu çok etkili bir olaydır. Bununla ilgili birçok uygulama var. Şimdi onlara geleceğiz yavaştan. Bu arada çok özür diliyorum, ismini de söylemeyi unuttum. Bunları zaten detay olarak vereceğim arkadaşlar. Hiç önemli değil aslında. Buna BCS teorisi denir. Barton, Cooper, Schrieffer diye 3 bilim insanının birleşik ortaya attığı bir teori. Ki bunlardan birisi aynı zamanda transistörü bulan adamdır. Bununla ilgili bir konuya da yine değineceğim birazdan. Devam edelim abi. Arkadaşlar bunlar bulundu. Okey. Bu dediğim etki arkadaşlar bu arada sadece birinci tiplerde geçerli. Yani ikinci tipler için böyle bir teori yok henüz tam olarak. Sadece elementler için böyle bir fizik yapıdan bahsedebiliyoruz. İkinci tipler çok daha karmaşık. Bu alanlar zaten hani kuantum mekanik, kuantum fiziğinin iyice teorik kısmına giriyorlar. Çok daha farklı olaylar çıkıyor orada tabii ki. Şimdi arkadaşlar 60'lı yıllarda yanlış hatırlamıyorsam Josephson isimli bir yüksek lisans ya doktor öğrencisi. Bir konu hakkında hocasına danışıyor. Diyor ki bir fikrim var diyor. Süper iletkenlerle ilgili farklı bir özellik buldum diyor. Öncelikle bundan önce arkadaşlar şundan bahsedeceğim. Size soracağım. Su burada ne yapıyor? Ciddi burada interaktif olun arkadaşlar. Doğrudan söyleyeyim bir trik yok, bir şey yok. Su ne yapıyor arkadaşlar? Birisi söyleyecek. Sen söyle abi. Su ne yapıyor burada? Duvardan geçiyor. Değil mi? Farkındaysanız arkadaşlar şey gibi geçiyor değil mi? Bu sanki yaprak siniriymiş gibi. Hani yavaş yavaş geçiyor. Sızıntı gibi. Harika. Sızıntı gibi geçiyor. Burada ne oluyor arkadaşlar? İki tane metal uç var arkadaşlar. Farkındaysanız. Ve ne oluyor? Bildiğimiz elektrik farkı oluşuyor aslında değil mi? Yani devamlı bir şekilde farkı. Bu ne arkadaşlar? Bu ne yapıyor? Burada ne oluyor yani? Yani bu olay nedir? Efendim? Yük akışı. Ama normal elektron havada hareket edemiyor. Çünkü elektrik katsayısı çok düşük. İşte burada arkadaşlar, bu nasıl oluyor sorusu devreye giriyor. Bu arkadaşlar gözümüzün önündeki elektronların değişik bir özelliği. Eğer siz elektronlara çok yüksek voltaj uygularsanız geçemeyeceği yerlerden geçmeye başlıyor. Bu iki yüksek voltajlı nokta arasında eğer yakınlaştırma yapacak olursanız elektronlar atlarlar. Art budur aslında. Elektron geçiştir. Elektronlar bunu yapabilme özelliğine sahiptir. Ve sonrasında Josephson'la beraber, yani Josephson dediğim insanla beraber bir özellik daha ortaya çıkıyor arkadaşlar. Kuantum tünelleme. Buna tünelleme ismi veriliyor sadece. Bir de kuantum tünelleme ortaya çıkıyor. Kuantum tünelleme ne peki? Elektronlar normalde yüksek voltaj altında geçiyorlar değil mi? Kuantum tünellemede yüksek voltaja ihtiyaç duymuyorlar. Direkt geçiyorlar. Bu nasıl? Yani bir düşünsene bir madde arkadaşlar duvardan geçip gidebiliyor. Hani o deliyor buradan geçip gidiyor. Bunun şartları var. Elbette şartları var. Ama bunu yapabiliyor. Bu nasıl bir olay? Burada bu örnekleri verdim. Aynı şu örnekte olduğu gibi arkadaşlar suyun bu duvarı yavaş yavaş açması gibi, sızıntılarla açması gibi elektronlar da bu tarz bir davranış gösteriyorlar. Fark ettiyseniz şurada önemli ayrıntı şudur arkadaşlar. Duvar ne kadar ince olursa suyun geçişi o kadar kolaylaşır. Aynı şey elektronlar için de geçerli. Eğer siz bunu süper iletkenlerde teori olarak ortaya atıyor, sonrasında kanıtlanıyor ki teoriyi ortaya atıp kanıtlanma durumu az görülür süper iletkenlerde. Ki doktor yani kendi hocası ya saçmalıyorsun öyle bir özellik yok diyor kendisine. Devam ediyor ve buluyor ki teoriyle buluyor. Sonrasında kanıtlanıyor. Şu olay arkadaşlar. İki süper iletken malzeme arada bir tane yalıtkan. Diyor ki Josephson. Birinci süper iletkendeki elektronlar, çift hareket eden elektronlar olduğu gibi ikinci süper iletkene geçerler. Tabii ki herkese saçma geliyor. Hani anlaşılmaz geliyor. Şu yalıtkan malzemenin boyutu önemli arkadaşlar. Şurada verdiğim örnek gibi eğer siz ne kadar ince yaparsanız o kısmı suyun geçişi o kadar kolaylaşır. Elektronlar arada bir geçiş yapıyorlar. Belirli boyutlarda. Tabii ki bu nanometre boyutunda olmak zorunda arkadaşlar. Nanometre boyutunda olmak zorunda. Belirli aralıklarda geçiş yapıyorlar. Ne kadar inceltirseniz o kadar sık geçmeye başlıyorlar. Yine de olay şu arkadaşlar. Elektron başka bir maddenin içinden geçip gidiyor. Bu ne sağlıyor bize baktığınızda?
şunu sağlıyor arkadaşlar. Siz bu şekilde bir yapı yaptığınız yeri ve bunu daire haline getirdiniz. Sistem kendiliğinden akım üretmeye başlıyor. Yani olay bu aslında baktığınızda. Sistem kendiliğinden içinde bir akım üretmeye başlıyor. Çünkü iki malzeme var, farklı malzeme var. Bunları şu şekilde birleştiriyorsunuz. Aynı yapıyı şurada düşündüğünüzde, birleştirdiğinizde bir yalıtkan yaptığını düşündüğünüzde sistemde kendi kendine akım geçmeye başlıyor. Bir voltaj uygulamıyorsunuz. Elektronlar serbest hareket etme yapısına sahipler bu noktada. Devam edelim. Nerede kullanıldığına geleceğiz. Bunlardan sonra yavaş yavaş geliyoruz. Şimdi arkadaşlar, neyden bahsettik? Direnç olmamasından bahsettik. Levitasyondan bahsettik. Tabii ki bilim insanları durmuyorlar. Bunları farklı alanlarda kullanıyorlar. Bugüne dek çok farklı alanlarda kullanıldılar. Çok değişik konularda gerçekten yüksek verimlerle çalışan yapılar oluşturuldu. İlkinden başlayalım. Enerji iletim hatları arkadaşlar. Enerji iletim hatlarını biliyorsunuz. Zaten bu ilk gördüğümüz video arkadaşlar. Elektrik iletkeninin hani dirençsiz olması süper iletken. Kablo teknolojileri var arkadaşlar. Süper iletken kablo teknolojileri ne işinize yarar? Şehirler arası elektrik hatları döşüyorsunuz diye yapıyorsunuz. Biz orada kayıp yaşıyor muyuz normalde? Yaşıyoruz. Bayağı yaşıyoruz zaten. %10 kadar enerji yolda sadece gidiyor. Farklı kayıplar da var tabii ki de. Ve %10'u sadece kablolardan geçerken gidiyor arkadaşlar. Süper iletken kullandığınızda bu kayıp olmayacak. Bu kayıp ortadan kalkar. Süper iletkenlerin sıkıntısı neydi? Soğutma. Bunun için tasarımlar geliştiriyor tabii ki. Sıvı helyumu ve nitrojeni arkadaşlar hangisiyle soğutuluyorsa ki genellikle bu nitrojen kablonun içinden dolaştırıyorlar. Bu şekilde bir yöntem buluyorlar. Ama bunu yapmanız için de belirli aralıklarla soğutma sistemleri kurmanız gerekiyor. Soğutma birbirini destekleyecek, korumacak, hareket ettirecek bir sistem yapmanız lazım. Bunun zorluğu budur. Aşarsak ne olur? Elektrik enerjimizi kayıpsız şekilde ileteceğiz. Harika bir olay. Enerji büyük olay arkadaşlar. Enerji kilit noktadır. Şu an dünya deliler gibi enerji kaynağı arıyor. Deliler gibi. Yani çılgınca noktalara devam ediyorlar ve sınırları aşmaya çalışıyorlar şu anda. Örneklemelere geleceğim zaten. Bunu geçebiliriz. Arkadaşlar füzyon reaktörleri. Duydunuz mu hiç? Fisyonu duymuşsunuzdur. Normalde dünyamızda kullanılan reaktörler fisyonda yani parçalamayla enerji elde ederler. Bir de füzyonlar vardır. Füzyonlar henüz kurulmadı bu arada. Şu an kurulma aşamasında. İlki Fransa'da kuruluyor bildiğim kadarıyla. ITER. Tokamak füzyon reaktörü. Simit şeklinde bir füzyon reaktörü arkadaşlar. Birçok ülkenin katılımı da yani 8 büyük ülkenin katılımı var zaten. Avrupa, Çin, Amerika, Japonya hepsi var bunun işin içinde ve amaç ne? Arkadaşlar parçaları birleştirmek basit bir şey değildir. Çünkü bunu güneş yapıyor. Güneş kendi içerisinde bu füzyonla enerji sağlıyor. Hidrojenleri helyumlara dönüştürüyor. Akıl almaz enerji ortaya çıkarıyor ve o dönen alev topu, yani yanan alev topu, akıl almaz alev topu bize enerji veriyor. Biz onu uzaktan kullandığımızda bile akıl almaz karar elde ediyoruz. Ve düşünün ki güneşi burada oturtuyor. Güneş enerjisini burada yapıyoruz. Dünyada bunun için ciddi uğraşıyorlar. Saniyenin milyarda birinde yaptıklarını söylüyorlar. Ki öyledir zaten. 2030 yılında aktifleşecek deniyor bu arada. Hani dünya şu anda bu noktada. Dediğim gibi enerji krizi büyük durum arkadaşlar. Büyük bir nokta. Ve bunları kaçırmamalıyız. Ülkemizde bunu hazırlayacak, öğrencileri isteyecek akademisyenler var. Tanıştık. Bunlara geleceğim. Yani ilgi alanınızı belirlemeniz bu yüzden önemli. Gittiğinizde Türkiye'de, özellikle Türkiye'de akademisyenler gerçekten yardımseverler. Size emek veriyorlar, uğraşıyorlar, koşturuyorlar arkadaşlar. Böyle insanları çok tanıdım. Çok güzel insanlarla tanıştık. Onlara da geleceğim zaten. Bir şu videoyu açalım ama ben kontrol edeyim. Çünkü uzun bir video normalde. Arkadaşlar bu tokamak dediğimiz olay dev bir yapı arkadaşlar. Ciddi dev bir yapı yani. 60 metre yüksekliğinde bir yapı. Devasa bir reaktör yani. Şu şekilde. Bu hani küçük gözüklerine bakmayın. Akıl almaz. Bunun için kasaba yapılıyor şu anda. Ayrıca kasaba yapılıyor Fransa'da. Fransa bunun üzerine çalışıyor. Diğer ülkelerle beraber. Nasıl çalışıyor? Olayı ne? Biz süper iletkenlerden niye buna geldik? Süper iletkenlerin farklı uygulamaları var arkadaşlar. Bunlardan şimdi bahsedeceğim. Abi şu noktaya alıyorum. Burada durduralım, tamam. Arkadaşlar, başka bir yerden devam edeceğim. Elektron mıknatısları biliyoruz. Bakır tel, ortasına bir tane demir nüve geçirirsiniz. Bir tane demir bir şey geçirirsiniz. Ne yaparsınız? Elektromanyetik bir alan yaratırsınız. Manyetik bir alan yaratırsınız. Şimdi bu durumdaki ayrıntı nedir? Bir, kaç tarım yaptığınızdır. İşte uzunluğudur, şudur, budur, bir de akımdır. Bir süper iletkenler neden bahsettik? Direnç yok dedik değil mi? Bak bu şu anlama geliyor. Çok yüksek akımla geçirebilirsiniz.
bakırdan oluşturulan elektromıknatıslarla demir nüve kullanmanızın sebebi bakırın normalde yarattığı manyetik alan küçüktür arkadaşlar. Demir nüve kullandığınızda ferromanyetik bir malzeme olduğu için manyetik alanı güçlendirir. Süper iletkenler buna gerek yok. Çok yüksek akımlar geçirir. Bir yerde kendi bizzat zaten çalışmasında bulunduğum bir süper iletken elektromıknatıs üzerinde ulaştığımız değerlerden bahsedeceğim arkadaşlar. Teorilerinden de bahsedeceğim. Ne seviyede şeyler sağlıyor bundan bahsedeceğim. Şu anlama geliyor arkadaşlar. Süper iletkenlerle yaptığınız mıknatıslar, elektromıknatıslar dünyanın en güçlü mıknatısları oluyor arkadaşlar. Normalde bizim kullandığımız neodyumlar, kullandığımız küçük neodyumlar biliyorsunuz küçükleri bile ayırmak zordur. Onların en güçlüleri arkadaşlar. Yani böyle yapılı iri olanlar, büyükleri ve dev, yani canavar magnetlerler onlar. Onlar bile maksimum 2 Tesla çıkartıyor. Maksimum. Süper iletkenler şu kadar boyutta yaptığınız bir magnet 7 Tesla arkadaşlar. Şu kadar sadece. Ki bunun devleri yapılıyor. Şu ana dek dünyada 50 Tesla'ya kadar çıkan çalışmalar var. Yani bu akıl almaz bir boyuttur. Akıl almaz bir boyut arkadaşlar. Yani dediğim gibi kuvveti az çok tahmin edebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Etrafındaki şeyleri bile kapıp içine çekebilen bir yapı yani. Çok güçlü bir yapı. Ki şimdi bu ne işe yarıyor? Elektromanyetik yani mıknatıs kullanacak yerlerde arkadaşlar yüksek kuvvet gereken yerlerde demek ki siz süper iletkenlere başvuracaksınız. Nereler? Birincisi füzyon reaktörleri. Niye? Arkadaşlar şu gördüğünüz şey var ya beyaz. Bunlar füzyonda ne demiştik arkadaşlar? Birleşme var değil mi? Birleşme yapmanız için arkadaşlar güneşi düşündüğümüzde ne var? Orada büyük bir kütle var ve sürekli yanıyor. Hani bu şu anlama geliyor. Yüksek basınç, yüksek sıcaklık. Yüksek basınç sağlayamıyorsun. O kadar yüksek basınç. O zaman çok yüksek sıcaklık sağlamalısın. O yüzden parçacıkları yüksek hızlı bir şekilde birbirlerine karşı veya birbirleri içerisinde yoğuşturmanız lazım. Birbirlerine kaynaştırmanız lazım. Bunun için sıcaklık yaratmanız lazım. Şimdi yüksek sıcaklık yaratırken de şöyle bir şey var. Doğaya zarar verirsiniz. Ciddi zarar verirsiniz. Yani her şeyin bir yanma sınırı vardır arkadaşlar. Ki füzyon reaktörlerinde arkadaşlar 150 milyon derece olacak. Denen şeylerden. Ne demek? Şöyle söyleyeyim. Güneşin dış yüzeyi 5000 derecedir. Çekirdeği sadece 1.7 milyon derecedir. 1.7 milyon.